Nyob zoo txog rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws tag nrho. Ntawm no kuv yuav los piav zaj dab neeg rau peb sawv daws mloog ua ke laug lub caij lub nyoog thiab lam mloog raws txoj kev lom zem. Zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias Xais thiab Xias. Yog li ntawd zaj dab neeg no peb sawv daws sib cog qab mloog saib mus seb nws ho yuav muaj mus li cas, hais mus li cas thiab xaus li cas. Yog li ntawd kuv yuav muab zaj dab neeg no los piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Puag thaum ub os, xyoo 1925, ces lub sij hawm no mas tseem muaj tib neeg tsawg tsawg xwb, tseem muaj hav zoov nuj xiab, muaj liab muaj cuam, muaj dab muaj tsov, muaj dais muaj lwj, tsiaj nruab nrag mas tseem coob coob tas zaj tas zog li lauj. Ces nyob rau ib lub zos, ces nyob rau lub zos ntawd txawm muaj ib tug tub hluas muaj lub npe hu ua Xais, ho muaj ib tug hluas nkauj muaj lub npe hu ua Xias. Ces nkawd txawm sib nyiam sib tham tau ntev loo li ib lub xyoos mus rau ob lub xyoos, ces Xais thiab Xias nkawd txawm tau sib sau los ua neej, nkawd los sib yuav los nyob ua ke. Ces lub sij hawm niag nkawd sib yuav ntawd ces ncaj rau lub niag sij hawm hlawv teb, hlawv teb toj nqeeb tag tab tom kub du du. Ces yog li ntawd nyob rau lub caij ntawd ces lawv siv nyuj siv twm mus laij liaj laij teb xwb lauj. Ces yog li ntawd Xais niam thiab Xais txiv thiaj li hais tias, me tub thiab me nyab, yog li ntawd ces peb tshuav ib daim niag teb nyuam qhuav hlawv tau, tiam sis peb ho tseem yuav mus txawv quav nroj. Yog li ntawd ces Xais, koj coj nyab neb es cab niag phawj twm thiab kwv ib lub voom es neb mus laij teb puag tim roob nto na, laij peb daim teb nyob puag tim roob nto. Ces yog li ntawd Xais thiab Xias nkawd thiaj li tau npaj khoom thiab thiaj cab niag phawj twm mus rau puag tom teb lawm lauj. Ces Xais thiab Xias nkawd tsheej hnub mus laij teb lauj. Ces nkawd mus ces nkawd kuj coj niag maum dev liab muag mus thiab. Ces Xais thiab Xias nkawd tsheej hnub mus laij teb lauj, laij laij teb mus pw tau tsib rau hnub tom teb. Ces zaub noj txhuv noj los kuj tas lawm thiab lauj. Yog li ntawd Xais thiaj hais rau Xias hais tias, ab koj niam, wb tuaj nyob tau peb hnub no thiab zaub mov los noj tag lawm thiab ces Xias, yog li ntawd koj mus ev me ntsis txhuv thiab npaj me ntsis zaub noj tuaj rau wb nyob tom teb no wb thiaj li tau noj, vim hais tias laij teb los twb tsis tau tag thiab. Ces yog li ntawd Xias thiaj li tau los tom tsev lawm lauj. Ho tshuav Xais nyob ces Xais thiaj laij laij teb tsaus ntuj. Xais los pw tsaus ntuj zuag xwb ces niag maum dev liab muag tom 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 ntug teb tom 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 los ti nkaus ntawm tsev lauj. Ces pheej tos li ntawd, pheej tos li ntawd twb tsaus ntuj lawm los pheej tos tau ib tag hmo ces mam li ntsiag lawm. Ces ua rau hmo ntawd Xais tsis tau luag hlo li lauj, lam pw xwb los yeej tsis tuaj dab ntub hlo li. Ces nyob rau hmo thib ob ntawd los Xias kuj tsis tau tuaj thiab, vim hais tias Xias mus txog tsev ces niam pog thiab txiv yawg lawv los lawv kuj tseem mus liaj mus teb lawm thiab ces lawv kuj tsis tau khoom mus tuav txhuv thiab lauj, ces txhuv noj los kuj tag lawm thiab. Nyob rau lub niag sij hawm ntawd peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau pem toj siab no ces tseem siv cos dej na yom, los peb tias dej cog no na yom. Ces hnub ntawd Xias thiaj li mus tuav, nqa txhuv mus tuav rau puag tom lub niag dej cog tuav ib hnub tsaus ntuj ces nyuam qhuav tuav tau ob kawg xwb. Ces Xias thiaj li mus xw txhuv los ces tseem tsoo ib hmo txog 8 moos 9 moos tsaus ntuj thiab thiaj li tag. Ces pom kev ces Xias thiaj li tau npaj me ntsis zaub noj thiab ev txhuv tuaj mus rau puag tom Xais lawm lauj. Yog li ntawd thaum hmo thib ob uas Xias tsis tau tuaj no mas Xais yeej tsis tau luag hlo li, niag maum dev liab muag tseem tos tos ib hmos li ntawd thiab lauj. Qhov tiag ces niag maum dev liab muag pheej tom li no tau ob hmos ces twb yog muaj ib niag poj ntxoog pheej tsheej hmo los xauj Xais, pheej los yuj los ntsia los xauj Xais ces niag maum dev liab muag thiaj li pheej tom zoo li no. Yog li ntawd nyob rau hmo thib ob dhau mus ces Xias thiaj li tuaj txog. Xias thiaj li tuaj txog ces Xais txawm hais rau Xias hais tias, ab koj niam, ua li cas nag hmo koj ho tsis tau tuaj no? Ces Xias thiaj li hais rau Xais hais tias, ab Xais, twb yog kuv mus txog tsev es niam thiab txiv lawv mus liaj mus teb lawm thiab lawv tsis tau khoom mus tuav txhuv es txhuv los noj los tag lawm thiab kuv thiaj li tseem mus tuav txhuv ib hnub es los tsoov txhuv thiab hmo no, nag hmo ntawd kuv thiaj li tsis tau tuaj. Ces Xais thiaj li qhia rau Xia hais tias, Ab Xia, ua li cas ob hmo uas koj mus tsev lawm ces niag maum dev liab muag pheej tom tsaus ntuj zuag no ces pheej tom pheej tom tom ntug teb los ti nkaus ntawm tsev. Tsaus ntuj zus ces tom los ti ntawm tsev tom tom li no ob hmos kuv yeej tsis tau luag hlo li ne. Ces Xia txawm hais rau Xais tias, Ab Xais, tej zaum kuj tsis muaj dab tsi thiab, niag maum dev liab muag ko ces tej zaum nws lam tom xwb no ces nkawd kuj tsis xav thiab ntshai li cas thiab. Ces nkawd kuj laib laib teb tau ob peb hmo ntxiv los niag maum dev liab muag yeej tom li ntawd xwb yeem lauj. Ces niag maum dev liab muag tom tom li no twb yog muab tus niag poj ntxoog pheej tsheej hmo los xauj li no, ces twb los muab tau Xais tus ntsuj plig mus lawm lauj. Ces txij li thaum nkawd laij teb tag nkawd los mus tsev ces Xais txawm pheej mob pheej mob tau ib tog hli txwm nkaus yuav mus rau ib lub hlis. Ces Xais dab dab, ces Xais mob mob Xais tsis zoo. Thiab lub sij hawm no Xais thiab Xia nkawd twb sib yuav tau ib nyuag ntu, ces Xia twb muaj Xais me nyuam nyob rau hauv plab tau yuav luag ob lub hlis ntau mus rau peb lub hlis lawm. Ces Xais pheej mob mob xwm yeem li no Xais tsis zoo, ces muaj ib hnub Xais txawm tuag lawm lauj. Yog li ntawd Xais tuag ces dev tom tom thoob zej thoob zos lauj. Ho ua cas pheej pom lub sij hawm uas Xais tuag lawv muab Xais pam ntawd na, pheej pom tej nyuag tsiaj qaib npua tuag ntshav liab pes vog thoob zej thoob zos. Thaum tsaus ntuj zus tsaus ntuj zuag mas lub niag sij hawm ntawd los los nag ua nag tshauv zig niab ces tsaus ntuj zuag mas dev yeej tom tom ib hmos npaum nkaus li muaj ib pab niag nyuj los muaj ib pab niag twm dhia tsheej tsaug rau pem hauv zos tag ces dhia tsheej tsaug rau nram qab zog ib hmos pom kev tag kis mus saib mas pom tej niag npua, tej niag qaib tuag ua txheem pes niab ntshav liab vog rau ub rau no ces tej zej zog yeej tsis tau luag hlo li. Ces lawv thiaj li muab Xais tseg tau peb hnub ces muab Xais coj mus faus. Ces muab Xais coj mus faus puv tsug 13 hnub lauj. Ces Xia pheej xa xa mov mus rau Xais noj. Xia xa mov mus rau Xais noj ces Xia nco nco Xais ces Xia thiaj li mus nug Yawm Saub hais tias, Ab Saub, kuv nco Xais dhau lawm, kuv yuav ua li cas koj pab puas tau kuv? Ces Saub thiaj li hais rau Xia hais tias, Xia, yog koj xav pom Xais ces tsuas muaj tib lub tswv yim lawm xwb nawb. Koj xa mov tam sim no tab tom yuav puv tsug 13 hnub. Yog li ntawd tag kis mas koj xa mov mus koj suav ua zaum thib ib na. Koj xa qaib, koj tua ib tug qaib siav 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 li ntag, thiab koj npaj dej npaj mov, ho koj nqa Xais rab qeej coj mus tso rau pem Xais lub ho qaum ntxa. Ces thaum koj mus xa mus tso pem koj mus nkaum zoo zoo, ces ib pliag ntshis xwb ces koj hu tag nrho ces koj mus nkaum zoo zoo ces Xais yuav tawm los noj mov, ces koj thiaj li pom Xais. Ces zaum thib ib no mas koj ntsia zoo zoo tag xwb koj rov los mus tsev os. Ho zaum thib ob nyob rau hnub thib ob koj rov qab xa mus koj ua nkaus li qub no thiab. Ho hnub thib peb ces koj tua ib tug qaib kom siav, mej siav mej nyoog los yog hais tias siav ib sab xwb tshuav ib sab tsis siav, nrog rau koj nqa ib qho mov thiab koj rov qab nqa Xais rab qeej coj mus tso rau pem qaum ntxa. Ces koj mus txog koj mus hu hais tias, Xais los yog hais tias me koj txiv, koj sawv los noj zaub noj mov noj nqaij noj hno los tshuab koj rab qeej ntawm no es kuv xa zaub xa mov tuaj rau koj noj lawm nawb. Ces thaum uas Xais tab tom sawv los noj zaub noj mov tag nrho uas Xais tshuab kiag Xais rab qeej peb qeeg ncig lees Xais lub ntxa tag nrho ces koj tib plhaw yos mus khawm nkaus Xais na, koj tsis tso li ntag, tsis tso mas tseev tsis tso li ntag. Ces koj thiaj li yuav tau nrog Xais mus os Xia. Yog koj tsis ua li no ces koj yeej yuav tsis tau mus li na. No ces Xia thiaj hais rau Yawm Saub tias, Ua li los mas Yawm Saub, ua koj tsaug uas koj pab qhia kuv. Nyob rau hauv ntiaj teb no ces yeej tsis muaj ib tug txiv neej twg kuv yuav nyiam thiab hlub npaum li Xais lawm. Yog li ntawd kuv mus no ces kuv mam li mus ua li koj hais seb kuv puas tau nrog Xais mus. Ces Xia thiaj los tsev lauj, Xia los ua raws nraim li Yawm Saub qhia rau Xia. Ces txog ntua tag kis thib peb ntawd ces Xia thiaj li tua ib tug qaib siav ib sab tshuav ib sab, ua niag qaib mej siav mej nyoog, ua ib lauj kaub mov siav ib sab tshuav ib sab, nrog rau nqa tej kua qaib thiab nqa Xais rab qeej mus txog ntua ntawm Xais lub ntxa. Ces lub sij hawm ntawd ncaj nkaus lub sij hawm uas hnub tab tom tawm liab pliv pem npoo ntuj ntag na. Ces Xia thiaj li hu Xais tias, Xais, kuv xa zaub xa mov xa nqaij xa hno tuaj ntawm no lawm, es kuv muab koj rab qeej tso ntawm no, kuv nco koj es koj tawm los noj zaub noj mov los tshuab koj rab qeej rau kuv saib ib zaug ua zaum kawg no li ces Xia thiaj mus nkaum zoo zoo pem qaum ntxa. Ces Xais thiaj li sawv tsees hauv lub niag ntxa tawg pleb nti tawm plaws los ntag na. Tseem yog Xais zoo li qub, zoo nraug li qub. Xais los noj zaub noj mov tsuag tsuag tag nrho, muab dej haus tag nrho, Xais khaws nkaus Xais rab qeej tshuab tsuag tsuag ncig lees pem tom ntxhais lub ntxa. Ces Xia thiaj li tawm plaws pem qaum ntxa los khawm nkaus Xais lauj. Xia qawm lias Xais ces Xia tsis tso mas tseev tsis tso li lawm ntag lauj. Tuav nkaus Xais sab ceg ces yeej tsis tso li ces cov niag poj ntxoog tawm plaws los thiab lauj. Poj ntxoog tawm plaws los ces cov niag poj ntxoog hais rau Xia hais tias, Xia, tuag thiab tsis tuag los Xais twb tuag lawm, koj cia li tso Xais nrog peb mus, Xais twb ciam dab lawm na. Xia tias, Yeej tsis tau li ntag, kuv yuav nrog Xais mus xwb. Yog hais tias nej yuav coj Xais ces kuv yeej nrog nej mus thiab, nej yuav tsum coj tau kom tau kuv nrog nej mus. Sim neej no kuv hlub Xais ua luaj li no, Xais mus lawm kuv yeej tsis paub ua neeg nyob. Kuv yuav tsum nrog Xais mus xwb, ciaj los kuv ciaj, tuag los kuv tuag. Xais yuav mus ciaj dab lawm los kuv yuav mus ciaj dab thiab ntag. Ua li cas los poj ntxoog hais tsis yeej li lauj. Ces cov niag poj ntxoog thiaj li hais rau Xais hais tias, Xais, koj niag Xia sev ntawm ko pheej yuav mus xwb no ces mus kuj mus los mas, txog lub sij hawm peb yuav mus lawm os. No ces cov niag poj ntxoog thiaj li coj Xia thiab coj Xais lawv sawv daws mus lawm puag dab teb lawm lauj. Lawv thiaj li mus lawm puag puag dab teb ces lawv mus mus deb li ntes loo, ces tsaus ntuj lauj lawv thiaj li pw. Lawv pw nyob rau hmo ntawd ces lawv pw ze ze ib lub niag qhov ntuj na. Ces hmo no ces cov niag poj ntxoog tus twg kuj hais tias, hmo no kuv yuav puab Xais na, kuv yuav pw puab Xais, tus twg los tus yuav pw puab Xais, yuav pw hauv Xais xub ntiag xwb no ces tshuav Xia lauj. Ces Xais thiaj hais rau Xia tias, Xia, lawv leej twg los yuav pw puab kuv xub ntiag xwb ces koj los pw tom kuv nraub qaum es kuv mam muab yav niag cav coj los thaiv koj nraub qaum. Ces lawv cia Xia pw puab lub niag qhov ntuj lauj. Ces cov niag poj ntxoog txav txav los, txav txav los ti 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 Xais ces txav lwj txav liam ces yav niag ntoo poob nthav no poog hauv qhov tsua lawm lauj. Ces cov niag poj ntxoog tias, Xais sev khav khav tuag tsis tuag, tuag kiag lawm ntag lauj. Tag kis Xia nyob Xia thiab. Ces rov qab pom kev lawv thiaj li rov qab mus dua. Mus mus ua luag tej laus thiaj li hais tias mus txog toj kub hnyiab dawm kub hnyoo, kev kub kub xiav ko taw lauj. Ua luag neeg yaj ceeb luag hais tias cov neeg tuag ces yuav muab khau ntaub khau noog rau luag rau, es txog toj kub hnyiab dawm kub hnyoo kub kub no ces lawv thiaj li mus thawj thiab tau. No ces Xais ces Xais tuag ces lawv muab khau ntaub khau noog rau Xais rau ces Xais mus tau, ho Xia ces Xia tsis tau tuag ces Xia tsis muab khau ntaub khau noog rau ces Xia mus tsis tau lauj. Txog toj kub hnyiab dawm kub hnyoo ces kub kub ces Xia mus tsis tau ces Xia hais tias, Xais, kub kuv dhau lawm ces kuv ob sab ko taw no o o o twb yuav to los ntshav lawm xwb, kuv mus tsis tau lawm. No ces Xais thiaj hais rau Xia hais tias, Xia, tsis ua li cas los kuv mam li ev koj. Ces Xais thiaj li ev Xia lawv mus mus ib hnub tsaus ntuj ntais lauj tsis tau txog thiab. Cov niag poj ntxoog coj Xais thiab Xia nkawd mus yeej tsis tau txog. Tsaus ntuj ces lawv thiaj li pw. Nyob rau hmo ntawd mas lawv mus pw ze rau ntawm ib tug dej. Tus dej ntawd no mas muaj ib lub tsag dej siab siab, lawv txawm mus pw hauv ib lub qab zeb zoo zoo nkauj nyob rau saum lub qaum tsag ntawd. Ces hmo ntawd cov poj ntxoog leej twg los hais tias yuav pw puab Xais xub ntiag xwb no ces tshuav Xia lauj, Xia thiaj rov qab pw tom Xais nraub qaum. Ces tsaus ntuj ces Xais thiaj li muab yav niag tog taws coj los puab tom Xia nraub qaum ces tsaus ntuj ces cov niag poj ntxoog txav txav los ti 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 Xais ces yav niag cav poob nthav nrov poog hauv lub niag tsag dej ces cov niag poj ntxoog hais tias, Xais sev khav khav os, Xais sev pheej yuav tuaj xwb tuag tsis tuag. Tag kis lawv sawv los, Xia kuj nyob Xia thiab. Rov qab pom kev ces lawv rov qab mus dua lawm thiab lauj. Ces lawv mus mus ntev loo twb yuav tav su, ces luag tej laus hais tias mus thawj thiab nyob puag dab Ntxwg Nyoog teb ces mus txog hav kab ntsig lauj, muab kab ntsig ces chob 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 xiav ko taw lauj. Hav kab noj kab ntsig mas coob li coob xwb ces chob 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 xiav ko taw Xia mus tsis tau lauj, vim hais tias Xia tsis tau tuag ces Xia tsis muab khau noog rau. Ho Xais ces Xais tuag ces lawv twb muab khau ntaub khau noog rau Xais rau ces Xais mus tau lauj. Ces Xia mus tsis tau ces Xia thiaj hais tias, Xais, kuv mus tsis tau li lawm es koj ev kuv. No ces Xaiv thiaj li ev xia ces lawv thiaj li mus mus ib hnub tsaus ntuj ntais ces lawv thiaj mus txog puag dab Ntxwg Nyoog teb lauj. Uas mus txog ntua lub tsev uas luag muab tej neeg tuag uas tsis muaj niam muaj txiv es luag tsis tua tsiaj rau es tsis tau mus thawj thiab los muaj. Ho lawv mus txog tej neeg uas tshuav luag nyuj dab es tsis ua, es lawv los coj dab los coj mus kaw nyob rau hauv dab Ntxwg Nyoog teb los muaj. Ho tej neeg uas tshuav nyuj dab npua tais tsis ua, es tsov los coj mus puag dab Ntxwg Nyoog teb coj mus kaw lawm los muaj. Ho tej niag neeg es tu caj tu ces tsis muaj dab qhuas, es dab los coj mus kaw los muaj. Ho tej neeg tuag es tab tom yuav mus thawj thiab lawm puag ceeb tsheej los kuj muaj, muaj neeg txhij neeg txhua. Ces cov niag poj ntxoog coj coj Xia thiab Xaiv lawv mus txog ntua hauv lub tsev hauv lauj, lub tsev uas neeg tab tom los nyob los plhis yuav mus thawj thiab lauj. Ces cov niag poj ntxoog thiaj li hais rau Xia hais tias, Xia, koj nyob ntawm no tos, peb yuav coj Xaiv mus plhis na, yuav coj Xaiv mus plhis thiab yuav coj Xaiv mus thawj thiab. No ces cov niag poj ntxoog coj Xaiv mus lawm lauj. Ces Xia thiaj li mus xauj nyob rau cov niag tsev ntawd mas nkag ib hoob zuj zus mus dhau ib hoob zuj zus, muaj ib chav ib chav ib chav tsev os. Ces lub tsev no mas loj tshaj plaws na, vim hais tias neeg nyob rau yaj ceeb tuag ces yeej mus nyob rau lub tsev no ua ntej yuav mus thawj thiab thiab yuav plhis. Yog li ntawd Xia thiaj pheej mus xauj ib chav dhau ib chav, ua cas tej chav mas twb pom tej neeg tuag tuag lwj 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 lwj, tshuav tej niag pob txha thiab tej niag khaum taub hau, txaus ntshai tshaj plaws. Ho xauj mus rau ib chav no cas nyuam qhuav pom ib niag tuag lwj tag nrho xwb, kas mas pawg lug luaj nkaus ntiv tes ntiv taw ho. Tej cov niag kas ntawd mas twb plhis los ua kooj tshuab zom zaws lawm na. Ib txhia kas ntawd mas twb plhis los mus ua npauj npaim tej. Xauj mus rau hoob thib peb, chav thib peb no ua cas pom ib tug niag tuag tuag twb tsis tau lwj hlo, ho ua cas nqaij nyuam qhuav ntxi ntxi, ntshav mas tawm du dam hauv los xwb mas Xia ntshai ntshai. Xia rov qab xauj mus rau, nkag mus rau chav tom ntej, chav thib plaub no ua cas pom ib tug tuag tseem tshiab tshiab, ntsej muag tseem tshiab khiv xwb. Xauj mus rau chav tom ntej thiab no ua cas pom ob tug mas tseem tuag tshiab tshaj plaws, ib tug txiv neej ib tug poj niam. Ob tug no, no mas lawv hais tias yog niam txiv tsis pub sib yuav es tuag, mus noj tshuaj tuag es lawv thiaj muab coj los tso nyob ua ke. Ces xauj mus rau chav tom ntej ntxiv, chav kawg nkaus no ua cas pom ob tug hluas nkauj zoo zoo nkauj tseem nyob tod. Ces Xia thiaj li nug hais tias, Neb yog neeg los yog dab na? No ces nkawd thiaj li teb hais tias, Wb tseem yog neeg thiab os. Es koj ho yog neeg thiab es ua cas koj ho tuaj txog ntawm no thiab os, zoo li wb thiab? No ces Xia thiaj qhia rau nkawd hais tias, Twb yog kuv tus txiv mob mob es kuv tus txiv hu ua Xais no es poj ntxoog los coj kuv tus txiv lawm es kuv nco nco Xais es kuv thiaj li nrog Xais tuaj txog rooj teb no. Ua cas yuav txaus ntshai ua luaj li es neb ho los nyob ua dab tsi ntawm no thiab ob tug viv ncaus? Nkawd thiaj li teb rau Xia hais tias, Rooj teb no ces peb yeej tsis xav los li os, tiam sis twb yog wb niam thiab wb txiv tshuav nyuj dab npua tais es luag tsis ua es luag neeg nyob rau hauv no lawv thiaj li los coj wb los nyob kom tag nqi, vim hais tias lawv tshuav, niam thiab txiv tshuav lawv nyuj dab npua tais tsis ua es lawv wb thiaj li tshuav, niam thiab txiv thiaj li tshuav lawv nqi es wb thiaj tau los nyob zoo li no. No ces Xia thiaj nrog ob tug muam ob tug viv ncaus ntawd tham tham tau ib hmo pom kev tag kis. Ces ob tug ntawd thiaj li hais rau Xia hais tias, Xia, yog koj nco Xais tag npaum li no, lub sij hawm no ces lawv tab tom coj Xais mus plhis lawm nawb. Yuav coj Xais mus plhis los yog hais tias tab tom coj Xais mus plhis kom tau ces lawv yuav coj Xais mus thawj thiab na. Yog li ntawd lawv coj Xais mus plhis mas lawv coj mus tau peb hnub lawv mam li coj los nawb. Koj nyob tom kev ntsia mas neeg yuav los coob li coob xwb no, cov neeg uas mus plhis lawv yuav coj mus thawj thiab. Ces koj ntsia mas cov los xub thawj zoo zoo nraug mas yeej tsis yog Xais li os Xia os. Cov koj ntsia es los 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 ho tib co zoo zoo nraug hnav tsoos tsho tshiab khiv xwb mas tsis yog Xais kiag li nawb. Ces koj tsom tus kawg nkaus tom qab ho los tib tug ntshaus ntshaus zoo li mob mob, plaub hau ntxhov nphoov, qhov ncauj khib khib ntawd mas thiaj li yog Xais os. Ces koj mam li tib plhaw mus qawm lias mas tus ntawd thiaj li yog Xais nawb, mas koj thiaj li tau Xais rov qab mus nrog koj ua neej nyob rau puag saum yaj ceeb. Mas los yog tias koj dhia mus khawm Xais ces ua rau Xais thiaj li mus thawj thiab tsis tau na. Yog hais tias koj mus khawm tsis ncaj Xais ces lawv yuav coj Xais mus thawj thiab lawm ces koj yuav tsis tau nrog Xais nyob thiab koj yuav coj tsis tau Xais mus lawm saum yaj ceeb mus nrog koj ua neej. No ces Xia paub li ntawd lawm ces tag kis ntawd txog hnub uas lawv coj Xais lawv coj mus plhis es uas yuav coj mus thawj thiab lawm ces Xia thiaj li nyob tos lauj. Nyob tos ces los coob coob, los cov xub thawj zoo zoo nkauj ces cov niag poj ntxoog hais rau Xia hais tias, Xia, tus koj yog Xais los mas, dhia mus qaws lias los mas. Xia kuj tsis mus thiab, Xia nyob Xia. Los tus thib ob thib peb, cov niag poj ntxoog tias, Xia, tus koj ces twb yog koj tus Xais los mas, dhia mus qaws lias los mas. Xia kuj tsis mus thiab. Los los tus kawg nkaus tom qab lauj, los tib tug ntshav ntshav plaub hau ntxhov nphoov, ntsej muag ceb ceb muag qhov ncauj khi khi ho. Cov niag poj ntxoog twb muab Xais yees ua li ntawd lauj. Ces Xia thiaj li mus qaws lias tus kawg nkaus tom qab no ces khawm nkaus ces Xais tib nyooj ces ua rau Xia tsis nco qab Xia tuag kiag lawm lauj. Xia tsis nco qab ces ob tug muam uas lawv coj los nyob nqi nyuj dab npua tais ntawd thiaj li hais kiag rau tias, Xais, nqee los mas, nqee Xais sev, Xais sev os, kav tsij nqee Xais sev, neb thiaj li tau mus ua neej nyob puag saum yaj ceeb os. Ces Xais thiaj li nqee kiag ob peb suab, hu kiag Xia ob peb suab ces Xia thiaj rov qab hnov tsim los. Ces Xais mus thawj thiab tsis tau lauj, vim hais tias Xais tseem tshuav Xia. Vim hais tias peb nyob rau saum yaj ceeb no mas niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog, yog ib tug tsis tau tuag lawm ces ib tug yeej yuav tau tos ib tug mam mus thawj thiab ua ke nyob rau lawm puag nruab yeeb lauj. Ces yog li ntawd ces Xia thiaj li rov coj tau Xais los rau puag saum yaj ceeb no lauj. Xia thiaj li coj tau Xais los. Ces nkawd los nyob rau puag tim ntug zos lauj, ces Xais txaj txaj muag ces Xais tsis kam mus puag tim zos li lauj, ces Xia ua li cas los tsis tau. Nkawd twb mus mus tau ntev thiab tsis ntev ces Xais cov plaub hau mas ntev li ntev npaum nkaus li poj niam cov lawm xwb na. Ces nkawd mus ze ze tom ntug zos ces Xais hais tias, Ob, kuv ntshai ntshai cov tid kuv tsis kam mus. No ces Xia hais rau Xais tias, Ab Xais, cov tid yog niag Suav tuaj lawv npua teb tim toj xwb, txhob ntshai. No ces Xais tias, Os, ua li los? Ces Xia thiaj hais rau Xais tias, Xais, koj pw ntawm no, wb mus ntev ntev, koj plaub hau los ntev ntev thiab koj plaub hau muaj muaj ntshauv, ntshauv los coob tuv los coob, ces koj zaum ntawm no, kuv suav koj cov tuv. No ces Xais thiaj li zaum lauj, ces Xia los suav Xais cov tuv. Xia ke suav ke muab Xais cov plaub hau khi rau ntawm ib tsob niag hauv paus ntoo, plaub hau mas ntev ntev lawm ces Xia pheej suav pheej khi pheej suav pheej khi pheej suav suav tag ces Xia muab Xais cov plaub hau khi tag ntawm tsob niag ntoo lawm lauj. Ces thaum no Xia muab Xais cov plaub hau khi tag nrho ces Xais khiav tsis tau lauj. Ces Xia thiaj li hu zej hu zos, nkawd lawv yeej los nyob ze ze ntawm ntug zos lawm no yom. Ces Xia thiaj li hu zej hu zos hu kwv tij neej tsa tuaj nrog Xia muab Xais coj mus txog tom tsev. Ces lawv thiaj coj tau Xais los tom tsev lauj. Ces lawv coj tau Xais los tom tsev ces lawv muab Xais ib nrab neej nrab dab, ces lawv thiaj li muab Xais coj los tsau quav nyuj quav twm, tsau quav qaib quav npua lauj. Tsau li no tau peb hnub peb hmo ces Xais thiaj li xeev feeb meej los ua neeg nyob rau ntiaj teb, nyob rau yaj ceeb no dua zaum thib ob. Yog li ntawd, thaum uas Xais thiab Xia nkawd los ua neej lawm ces cov niag poj ntxoog nyob nyob muaj ib hmo cov niag poj ntxoog thiaj los ua npau suav rau Xia hais tias, Xia, koj niag heev diam uas koj tsis kam peb coj Xais nrog peb mus li, mas zaum no koj tsis yeem cem Xais ib los li na. Yog koj tseem cem Xais ib los thiab ces peb yuav los coj kiag Xais mus ces koj yuav tsis tau nrog Xais nyob tag nrho lub neej tiam no na. No ces Xia thiaj hais rau cov niag poj ntxoog tias, Ua li los mas kuv mam li tsis cem Xais li os. No ces Xais thiab Xia nkawd twb ua neej tau ib nyuag tog hli. Ces yog li ntawd Xais thiab Xia nkawd twb muaj ib tug me nyuam nyob rau hauv plab. Ces nkawd twb mus nyob rau puag nruab dab ntev ntev ces twb yuav txog caij yug lauj. Ces nkawd los ua neej tsis ntev xwb ces Xia txawm yug tau ib tug me tub. Nkawd twb ua neej zoo zoo sib sib hlub, nkawd tus me tub ntawd twb muaj 3 xyoos mus rau 4 xyoos no lawm. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces Xais txawm tsis nco qab saib Xais nkawd tus me tub ces Xais tseem mus pub npua lawm lauj. Tsaus ntuj zog ces Xais thiaj mus pub npua lawm ces nkawd tus me tub txawm nyob saum txaj quaj quaj ces tab tom txawj txawj nkag ces cia li poob los hauv txaj, poob saum nkawd lub txaj los rau hauv av ces tus me nyuam quaj ceev ceev ces ua rau Xia mob siab dhau lawm ces Xia txawm cem Xais tias, Niag tsov tom dab ntuav ntshav, ua cas koj tsis saib ib tug tub li, ib tug tub poob lawm os, tseg raug nws mob dhau lawm lauj. No ces Xias txawm cem ib los li no ces ua rau Xais tu siab nrho ces cov niag poj ntxoog hnov lauj. Cov niag poj ntxoog hnov ces cov niag poj ntxoog rov qab los coj kiag Xais mus lawm lauj, los yees kiag rau Xais tus duab lawm ces tus ntsuj plig mus lawm ces Xais mob mob tau ob peb hlis, pheej mob pheej daj xwb lauj. Xias nrhiav neeb nrhiav yaig npaum li cas kho los Xais yeej tsis zoo. Txawm yuav fiv nyuj dab npua tais npaum li cas los Xais yeej tsis zoo. Ces Xais txawm tuag lawm lauj. Ces Xais tuag tab tom yuav luag puv tsug 13 hnub, ces Xias nco Xais dhau lawm thiab lauj. Ces Xias thiaj rov qab mus nug Yawm Saub hais tias, Saub, zaum tag los ntawd koj twb qhia kuv ib zaug, kuv twb mus coj tau Xais los nrog kuv ua neej, wb twb yug tau ib tug tub los vim kuv tsis txawj coj es kuv cem tau Xais ib lo lus nchav me ntsis. Ces zaum no Xais mob mob, Xais rov qab tuag lawm. Kuv tsis paub hais tias koj puas yuav muaj lub tswv yim pab tau kuv li cas kom kuv rov qab pom Xais dua, es rov qab coj tau Xais los nrog kuv ua neej. No ces Yawm Saub thiaj hais rau Xias hais tias, Xias, zaum no yog zaum thib ob lawm ces ntshe kuv yuav pab tsis tau koj, tiam sis kuv yuav ua tau rau koj kom koj rov pom Xais dua ib zaug ua zaum kawg hauv nej lub neej nawb. Koj rov mus xa mov rau Xais noj, koj yuav tsum mus xa ua ntej kom puv tsug 13 hnub os. Koj mus xa zaum thib ib ces koj ua li qub zoo li yav tag los kuv hais koj ntawd nawb. Koj nqa hauv ib tug qaib kom siav siav, hauv ib lauj kaub mov, thiab koj nqa Xais rab qeej coj mus rau tom Xais lub ntxa. Ces koj mus nkaum pem qaum ntxa, ces koj hu Xais yuav sawv los noj zaub noj mov noj nqaij tshuab qeej ces koj thiaj li pom Xais na. Koj ua li no peb tag kis, ces tag kis thib peb, ces tag kis thib peb ntawd mas Xais mus ciaj dab ciaj tsov lawm tiag tiag li na, mas koj yuav mus coj tsis tau Xais los nrog koj nyob lawm. Ces koj yuav tsum ntsia zoo zoo, ces tag kis thib peb ntawd ces Xais yuav tawm plaws hauv lub qhov ntxa los ces tsis yog Xais los ho yog tib tug txiv tsov txaij nraug zees luaj nkaus tus txiv neem dub. Qhov muag mas luaj nkaus khob, ho hneev mas luaj nkaus li hneev nyuj thiab hneev twm ntag na. Ces yog li ntawd koj yuav tau pom Xais zaum no yog ua zaum kawg hauv nej lub neej lawm xwb. Ces kuv tsuas paub pab koj li no lawm xwb. No ces Xias los tsev ces Xias thiaj li ua raws nraim li Yawm Saub hais. Tag kis thib ib ces Xias thiaj li nqa zaub nqa mov, nqa rab qeej coj mus tso pem qaum ntxa, Xias thiaj mus nkaum zoo zoo, ces Xais thiaj sawv los noj zaub noj mov, los haus kua nqaij kua hno tag nrho Xais thiaj mus tshuab Xais rab qeej peb ncig ncig lees Xais lub ntxa, Xais rov qab nkag plaws rau hauv ntxa lawm. Tag kis thib ob los Xias ua li ntawd thiab. Ces poob mus rau tag kis thib peb, ces Xias thiaj li hau tau ib tug qaib siav ib nrab tshuav ib nrab, ua tau ib lauj kaub mov siav ib sab tshuav ib sab, nqa Xais rab qeej thiab coj mus tso rau pem qaum ntxa. Ces Xias hu hais tias, Xais, kuv nqa zaub nqa mov tuaj ntawm no lawm es koj sawv los noj zaub noj mov es kuv mus tsev lawm nawb. Tiam sis Xias dag xwb, Xias mus nkaum tom ib sab ntxa ntawm ib koog niag khaub ces Xias mus nkaum tod. Ces Xais tawm plaws ho hnov quaj deeg dawm ho cov niag txiv txiag mas vau ua vaj ua voog ho a xeev pleb nti tawm plaws tib tug txiv tsov loj li loj. Ua li luag tej laus hais luaj nkaus txiv neem dub ho qhov muag luaj nkaus khob, hneev luaj nkaus li hneev nyuj thiab hneev twm lauj. Tawm plaws los tib kaug rab qeej los ntho, tib kaug niag qaib tag nrho, tib kaug lauj kaub mov tag nrho, tib yaim lum tej dej tej mov ntawd tag nrho, quaj ncig lees ntxa, tej qab ntxa qaum ntxa thoob plaws tsis pom dab tsi, rov qab teg nkag loo rau hauv qhov ntxa lawm xwb ces ua rau Xias ntshai ntshai, Xias cia li tsis nco Xais ho Xias cia li ua hlo ib siab los mus ua neej ces Xias thiaj li los mus tu Xias tus me tub loj hlob los ces Xias thiaj li tsis nco txog Xais li lawm vim hais tias Xais ua tus txiv tsov mus ciaj dab ciaj tsov lawm tiag tiag, ces Xias ua ib siab tsis nco Xais lawm lauj. Ces Xias thiaj li los tu Xias tus me tub. Ces Xias lam los nrog Xias tus me tub ntawd ua neej nyob rau ntiaj teb no, ces thiaj li tshuav Xias tus me tub ntawd los tsim noob neej nyob rau xyoo 1925 ntawd los mus poob rau xyoo 1945 uas yog lub sij hawm uas Fab Laj thiab Meskas tab tom tuaj pov khoo peb lub teb chaws Los Tsuas. Ces thiaj li tshuav Xias thiab Xias tus me tub ntawd los tsim noob neej Hmoob nyob rau hauv peb lub teb chaws Nplog, thiaj li huaj vam coob coob tuaj mus lawm txog niaj hnub niam no. Ces yog li ntawd kuv muab zaj dab neeg no Xais thiab Xias coj los mus piav rau peb cov ua niam ua txiv tau mloog thiab tej me tub me nyuam tau mloog daws txoj kev laj nyob laug lub caij lub nyoog, txawm hais tias piav tau lo twg dhau zog lawm los ho tsis yog los ho thov zam txim thiab. Es lwm lub sij hawm no kuv nrhiav tau zaj zoo zoo no kuv mam coj los piav rau peb sawv daws tau mloog ua daws txoj kev lom zem. Ua ntej ntawm no, thov foom kom cov mloog sawv daws uas tau los koom kuv mloog zaj dab neeg no tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, es peb sib ntsib dua.